Mi tin ku bisa, ami mes a keda masha asombrá kon bonita e lugá a keda. Kon kada klas a haña un upgrade di 100%. Bo sa, anto e ta hopi, e ta un trabou hopi, hopi, hopi grandi pasobra pa añas nos no a upgrade e skol. Anto bo mes sa e skol ta un skol bieu, pero awor kada teacher a bin ku su propio ideanan kon pa upgrade. Anto e opdracht, e assignment ku nos a duna e teachers tabata, ora hendenan, ora e públiko ta drenta den bo klas, nan mester wak na tur e atributonan ki tópiko bo ta duna. Ke men ora nan ta drenta den e science klas, nan a wak ku tin un laboratorium einan. Ora nan ta drenta den e math klas, nan mester wak ku tin algebra i matemátika ta wòrdu duna einan. Anto mi a pasa den tur e klas, anto mi por bisa we reach the goal. Wel, mi a keda ègt kontento pasobra e tabata e short notice, anto hopi hende a bini. Ami mes tabata sinta na e mesa di administration, kaminda mi a registrá tur e nòmbernan di e visitors i mi a haña un chèns pa papia ku nan ora nan a bin bèk i nan a gradisí nos. Nan ta bisa awor nos sa pakiko nos yu ta asina entusiasmá pa ta na e skol aki. Nan a keda masha masha kontento ku lokual nan a wak, loke nan a tende i loke nan a sinti. Bon, e kos ku Iberian American High School ta destaká den dje ta ku bo ta wak e sala ku bo ta akinan awor aki, ora nan drenta nan ta wòrdu opgevangen ku un speech di motivashon di e direkteur Andy kaminda e ta motivá nan pakiko nan mester studia, pakiko ta importante pa nan studia. I es mas, nos ta un skol kristian, dus nos ta siña nan hasi orashon, resa, konfia den Señor, pa nan no mester konfia den nan mes so, nan tin Dios pa yuda nan, guia nan den ful e proseso di e skol. Nos tin ocho lokal, bo por bisa, anto nos tin di high school ocho, ke men di shete grado pa 12 grado. Anto di primary nos tin dos, mi no sa si bo ta kòrda, pero nos primary ta un primary ku ta un all ability multi age classroom. Ke men nos tin grado un, dos, tres den un klas i grado kuater, sinku, seis den otro klas. I nos tin e programa di ESL ku ta kresiendo pasobra e nan nos ta siña e muchanan siña bon siña bon ingles pa nan por drenta den high school. E programa ta un aña, pero e studiante por hasi el den 6 luna, den 8 luna, den 10 luna òf den un aña. Esei ta e mensahe ku nos ta duna nan. Akinan bo por. Nos ta tuma tur mucha, nos no ta diskriminá edat, background, religion, rasa, nashonalidat, ekonomia, tur mucha ta bon bini. Anto nos ta bisa nan, e úniko e úniko kriterium ku bo mester tin ora bo drenta Ibero, bo kier siña. Si bo kier siña, nos ta yuda bo. Dus esei ta e úniko kos ku abo mester tin. For de rest, tur mucha ta bon bini. Nos a haña muchanan autista, nos a haña muchanan ku ADHD, nos a haña muchanan ku no ta ta motivá, nan no ke siña, pero nos ta pusha nan, nos ta pusha nan. Mi no sa si bo wak e riba e pantaya, kon bai riba e pantaya ku nos alumni a duna un splikashon unda nan ta awor. Nos tin studiantenan ku ta na Canada, ex studiantenan ku ta na Israel, ku ta na Korea, ku na USA, na Hulanda, unda nan a destaká i nan a bisa tambe loke nan a siña na Ibero no ta solamente academics pero tambe aktitut, kon bo tin ku komportá bo mes, kon bo tin ku motivá bo mes i kon bo mester wak bo sa tin bo vishon kla pa bo sigui den bida.